Lah, nya ngapain nih? Gua mau mandiin lu biar ada yang subscribe. Subscribe. Kalau mau gampang dapat duit mah, udah aja diepis, depo tipis-tipis. Apaan itu, Bang? Ini mah harus dipraktekin. Susah kalau dijelasin cuma lewat omongan doang. Ayo kek, tunjukkan kekuatanmu. Masa kagak dikasih sama sekali nih? Iya. Dasar aplikasi setan. Rungkad lagi, rungkad lagi. Motor udah gue jual, TV udah gue jual, sampai tabung gas gue jual. Yang ada gue rungkad lagi nih. Udin, Buset. Bang, utang lu udah jatuh tempo. Kapan lu mau bayar? Iya bang, lagi saya usahain ini bang. Kalau sampai telat lagi, lu tahu akibatnya. Paham? Iya bang. Kalau dipikir-pikir kesian juga ya Nyanya Udin. Punya anak semata wayang bukannya nyenangin malah nyusahin. Iya, gue juga bingung itu bocah. Ngapa kagak ada otaknya ya? Malahan mau jual rumah warisan almarhum babanya segala. Otaknya sih ada bang, cuman pikirannya doang kagak. Emang begitu Dul kalau orang udah kecanduan judol. Otaknya udah kagak nalar. Ditambah lagi punya cicilan pinjol. Soalnya kan dia merasa itu cara yang paling cepat buat dapetin duit. Waduh gimana ya? Waktunya udah tinggal besok lagi. Aduh, mepet banget. Coba dulu gua kagak kena ketipu Jack CS. Pasti hidup gua kagak serungkat ini nih. Halo bang, gua udah di lokasi nih. Itu motor sehat kagak? Ntar motor penyakitan lagi yang lu gade. Sehat bang, paling meriang dikit. Udah tenang aja bang, pokoknya motor dijamin mulus. Oke, OTW. Mari kecap, mari kita tancap. Oke. Motor bagus nih. Mesinnya sehat kah? Sehat bang, yang kagak sehat mah dompet gua doang. Ya udah kalau gitu, gua ambil. Tuh, udah gua tap ya duit pembayaran motornya. Alhamdulillah, akhirnya cair juga bisnis gua. Dah, kalau aja dapat duit bisa segampang ini mah enak. Kalau mau gampang dapat duit mah, udah aja diepis, depo tipis-tipis. Apaan itu bang? Ini mah harus dipraktekin. Susah kalau dijelasin cuma lewat omongan doang. Kayaknya kena nih bocah, gua akalin. Yang penting kita harus berani berkorban. Pasti kerjanya capek ya bang? Ngapain capek kerja? Sekarang mah zamannya duit kerja buat kita. Ya, betul itu. Kalau mau nyoba mah, pakai aja tuh duit yang ada. Kalau mau lebih enak lagi, sekalian isi saldo dana buat gua, biar kita mabar. Kak. Ya, betul itu. Tapi kan ini duit motor orang bang. Ntar kalau habis gimana? Ntar kalau capek balikin lagi modalnya. Ya, betul itu. Waduh, gue jadi penasaran. Hore, pecah telur. Bener juga ya kata Bang Jack. Tuh, gua kata juga apa? Tuh, benar kan? Udah sekali. Suwe, gua yang ngajarin, gua yang rungkat. Padahal gua lagi kampungan aja tuh ngasih taunya. Aduh, segitu mah receh. Kalau dapat gede mah jangan nanggung. Udah aja, dede. Depo gede-gede. Kak. Ya, betul itu. Wah, bener juga ya. Lah, kok kagak seru kayak tadi ini, Bang? Santai, ini lagi pemanasan. Ya, betul itu. Bang, duit gua tinggal dikit ini. Belum ada tanda-tanda pecah lagi nih. Justru sekarang waktunya balikin modal. Ya, betul itu. Lah, aduh. Habis. Bagaimana ini? Duit motor orang habis ini, Bang. Waduh, bagaimana ini ya? Bener, Cis, ada telepon. Halo. Iya, Nek. Ini Jack mau pulang. Mal, ayo Mal, kita kabur Mal. Lah, lu pada mau kemana, Bang? Kita orang mau pulang dulu. Soalnya neneknya Jack mau lahiran. Ya, duit motor orang bures itu. Ya, bagaimana ini ya? Waduh, gue dikalah-kalahin ini sama Jack CS.